Malo ngā lue le nawa yaso ua tu taula iai ngā luenga. E ama ua ngā ngaifo i whaiva le atunu upo whea lava le tafo le nanorangi. O loo e mai moa ma tāpua i mai ai mano pia iai. Ia ma whai fo i lau lava sa i ngā malo. O a tinae, o a wanoa lelei, o a onga, o whonutanga, o a lava mea o a totofi e tātou i lea atunu ma lea atunu. Ia, o mea alofa nā lea tua. Sa auwha la lelei, i leanga lelei o lea tua. Ma loa fua ai la ua maua. Pa ia la silasi o lea tunu i o na tulanga whalupe. Pa ia mamamalu wha le malo. Pa ia fo i mamamalu wha leanga nuu. Ia, ai mawalunga se vi inga o lea tua. E si i e ana au na pa ia. O feoi o le langi, o pai sino o le tala lelei. O le au whainga luenga tutofi a lea tua, le a inga sa le vi. Ma lo te talo, whaatai whaano no manu mo lea tunu. Ia mai se fo i o le a whea. O le au ranga nei, i le pulenga, i le sunga le li whai whea au ma le whalitua. Ia pastor Bonifasio ma le whalitua. Pastor Ane Bonifasio. Ia whapea fo i le tofa, ia sa le aula se mau sa ngala mantaio. Ia ma le au whainga runga nei. Ma lo te talo whaftai lo tō wanga le lei. Ia ma lau tō fo i tāpua inga mamana o lo manuia ai whaiva. Awa o whaiva tāpua ia o whaiva nae tauta ia e manuia. Ia whaftai ai i le tua. Ia awhia tu fo i mauta malawa. O paanga tō tino ta mamtina mātutua o le tunu. Tua asina sina o le sili anga lea o Samoa i tutonu o ainga. Pea no whai atu, so se ainga o lo tausi ai se te māmatua, pa o se tina matua, o se ainga whaamia na ainga. Pe a whai tau te inoa, vane mai le tō whā, ma whesiringia i la tau. Ia, i le tele o mata upu tā ua, e maua i le tō mai whaana mua. Ma e malama i fo i lava oe, i lau so tanga i tangata. O ainga, o ngafa, o langi soifua. Mea moni patino i loto ainga. O suafa, ia aile ngata le nā. O le ngafa, ia, tā ua tele le nā vahenga. Ia, awam. O le aleo ngā tau te whafsanga i e mata mamtina mātua. Aile mawhani ona utou vane, ma eli maile auno le nā o lo ta otoa i nā. Le sosia tā ua. La ole o teu mau i nai te mamtina mātua. Ore ko anga oe le ka a ele alu e selu le lau au lo matua ma. Ia mawhesiri fo i ai i oe. Ia a o avea mateine muli ele i o le teimi o le whai a inga. O le ina i lau o tina mata mai tai o a tiute ma mea sa whai ele. Matua ma le mamalu le au se papa. Whale la langa. Ia ele ngata fo i laile na. Ia e ai ia meo musika ma pese fo i e whaana mua. E tofu ale nu u latou ia ma le itu malo ma latou whatunga. Ia ele ngata laile na. Ele tele i o mea o lo no nofo mata mamtina matua. Le poto whaana mua. Ia eo fo i le mea lelo kalena. Kalena whaana mua. E loa le lei, e ta mamtina mātutua, whai tau, whetu male masina, male teimi e toto ai lea la au, ma lea la au, o le teimi fo i, e oso ai i a lei, o le ngata i whale, le ale to ai ngai, e maua lea teimi, ese o le tausanga, o le masina o le tausanga, e whai tau i ai le palolo, o le teimi e whai tau i ai le angi o matangi, e o ai ia fōlaunga. O le tele ia, o le mata gofie ia. Ia, e iai fo ia ingoa masari o meo, o masina. Le tau le tātou o le Januari. Ai whamai le se ole palolo mua. O le ulua i masina. Whaasolo tuali e whapena. E fo la le teimi matua malo lo le iai ia le au whai whaatoanga. Ma le au whai whaiva. Wala tu i loa whaitau le ngalu, whaitau le matangi,
Po fe o so mai ai le matangi lea o na ala ia leo le fingota o le aali fo i basei o le lei. E masani o na o mai lea taimi. O le taimi e sau ele lau mei iuta. E sau e tu fua. E se le matango fio tala pa e whalongo longo iai. O vavau o nuu mafio anga tala ngata. Io, o mea patino sa tutupu i le tonu. Na whaafenga laa mai a moso mai oi. I le la tuli manu sa waku le vai i le vai moso vai kunga le vai pe ia le vai o le sau ai vole. A le ta o le vai o moso. Ma le vai o moso. So vai ese le mana ia. Ia le na. Lai tala mali e na. Ai mana tua foi lau tala le na fai atu. O loutou to anga e whaatala doa ta mam tina matua. O le telefo le nao le sosia tau te malamalama iai. O tau ia le tupulanga telefo. Whaato amatai. O upu o le nu. Ioi. O le ale tūlanga o le tau nu ui tono le tu malo. O ai fe tu pupula. O a upu patino i tau langi o le nu o le nei. A lealo na sotanga i leisi nu o le marisi nu o le tu malo. Fola sanga o launga. Fola sanga o fola ava. Fola sanga o fola ngā sua. E tu mata manga uma mea mai le tau le asa i o ina e pale i le. E le matai tau tua fai upu. O ai ta mali o le nu. O ai to o le nu. La le va to o i tonu o le nu uma le tu malo le nei. Upu e fola ai launga. Upu e fola ai vanganga. O le mua ngangana, o le vau ngangana, o le utu ngā vanganga. E wawa ai e. O whai ia, o le tātou nuu. Malisi nuu le malisi tūmalo. E se le mata ngofi. E te lofo i lai i. Tangata i o te whai atu ai nei. Nā ona whaamanga o le ngutu, e i lo e whaavalvalea. E lei whaia se mea whaapea i lona o langa. Nā te le i loa fola mapai se launga, e papai ai mamalu o le atunu. Ma whaatu langa ai, se ngangana e momori ai le savali. A o a vaenga e te mua, papai e ai. E matango fia ai le whaafonga, a le au mai tau upu, ma le au whai upu, a le atunu. Ia. Ia la le nai a le no whai atu. Tātou wō, o le whau sui, le nei mai tau, le lau malona fuata. Wa umatu ia le to ina o tau whinu. Pea tātou fua i te itai le nāwai tau. Whai mai a tau whinu. E tau fiofi i le nuu. Ma le vāno nofo sa iai i le nāwai tau. Ai ale... Ia le o mai fo'i o ala pati la tau ia mata ilinga. E se fo'i lana fo'i sa vali la au mai lona vai tau. Whai mai a tātou te tilo la vava ai i sa vali ese na au mai e o tātou te tai i le nā vai tau. O mai loa i le vai teimi o Moses, whai mai loa. Whata ua le ngana. Ia tātou vivi i atu. Ma ia sui loa male ngangana. Ia le nā. Aere sui al nganganga o alisi o wadi i le kongo le pālemenge. Nā tu lou le pālemene ma malu o Samoa le whona usu ma walunga le atunu. Au te le tau whai atu. I le ngangana whaata mai titi tu la fua i le nā olo o iai tu tonu. E whaamanga mea ma mawava mai le tangata. O le tamai titi e le marama lama i pa ia ma mamalu ma tau langi o le atunu o le nei. E tau tala mai lava. E ma masangia. E le o au mai ai le ano fale o le pa ia o Samoa. Ma papai ai tau langi o le atunu. Ma ona mamalu. E ai mai. E ai mai ia. Ia le nā. Ioi.
Tau te whaalongo ma whaafofoaaga i Samoa so se teimi talanoa mai i tangata nei lunga o Porokalame le au vale ia ma le au media le propaganda na all fake news ma whaavevesi tangata. Ia lato misinformation ma disinformation. Ia mai fo tangata e whaatalanoa atu le au vale na. Ia mai fo e valea lato upo e mai le atunu. Pālau vale mai i le atunu. La lafo mai upu mata ngā i le atunu. Ia le nala ia. Tātou a mata i voi whapena. Awa o le astronai. O le wāwa mua i le tua. O sua le tātou lau. O moli ipu o le leitai ao. Tau mafa se ava i le whaafonga tāpua i male. Sila mai moa sa moa i tawhai fio le lalorangi.